Dipor kaham jotono. Nirok bahai tongbai, ang le tabuk jora tei kaham tongo. Ang khe tabuk saklano school ni twi phaiwi twi rok tukurwi mai rok charwi tongo do tabuk. Hingke bo mai chasani ang kisa video khaigra khaimani. Omo already video khaijak do, video clip khe already najak miya phuru ni bai tini bai ta. Hingke kisa voice over khairok rw ni okhlai phuru nukbai de nirok. Jotono Rathindra Debbarma boni bwsano bithi charwi butharkha hin. Hingke miya phuru sari goblano bwsa 5 month no bumano omo kobong bai singwi butharkha hin. Bono hwngo love is blind. Bwsano butharya hinkhe tei masa chwla bai kharmaya wngnai ble hinkhe ba jekhe phano bwsano ma butharsinai hai ta. O bwrwini boni uansukma ta. Nijeni bwsa kaham no si hakhe buthar hinkhe twma bo wngkha tong. Bono ba posu tong hwnsinai, twma bo hwnsinai. Posu sasi nijeni bwsano thwijak rok khe nukla hinkhe bua bai bukhuk bai se warwi se borok muktwi se kwlai tongo. Omo le nijeni bohogo suwi nijeni khaklani dud charwi aswk torwi phaimano sasa khe butharma hinkhe ba swkal kwlai kha ta. Swkal bo haino nini bo nang, nini bo naiya ani bo naiya do swkal kwrwng rok bo khe sikok gwnang rok bo haino nini ani naiya bo. Sikok bo haino jephano soknai hai si. Hinkhe tabuk chwla chutta bwrwi tong chaya hwndi bo bo haino nini bo naiya ani bo naiya bo jephano se wngnai bo hai wngkha tamo bwrwi bo haino chwla khoroksani bagwi se nijeni bwsai tongtwtwi hakhe ma buthar sinai bwsai bwsano tani hwnba le bo khar le nangsinai ble bwsa se kebeng kebeng wngtang hwnba kwchar majaro se bwsa se kebeng kebeng hai ma buthar sinai ble omo hai khe bo butharma se hinkhe tei masa Rathindra Debbarma bo ble no twma wngkha. Joto nukbaino tei tang sasnai. Bono hwngo buini nukhung, buini family, buini songsar, rangchak hai, rukphai hai, kahama khe tongmani jagao hor ta songsobai di, bono no sao, bono phunukma si, o bwrwi Rathindra Debbarma bai tei o boni bwhwi, tabukni bwhwi kotor. Bujibai khe de haini bagwino nijeni bwsai tongtwtwi, nijeni bwhwi tongtwtwi. Omo hai khe buini nukhung kaham o dongso ta khaidi, hinkhe puila swkangni bwhwi, puila swkangni bwsaini pap si nangbaio. Omo pap nangmani ble, obisap nangmani se kwlai ble. Mwtai hai se suo, twma hinkhe do-o lerw bo hai se. Sitwtwi se hai wngbai hinkhe bo tabuk twma khaisinai. Kawi bo tei bwsa phailiya, o manliya. O baksa busu hinkhe bwsa mayani bagwi si mwtaio prarthana khaio, doctor o rang khoros khaio, jaga jomi rok phalwi bwswk si bwsani bagwi prarthana ma khai, hakhe sa se maya. Omorok le no bwsa tongtwtwi si bwsano hakhe buthar pho. Haini bagwino buma bupha pap khaimani bagwino o bwsani pap borok buma buphani tongmung chaya, twma hwnsinai bono tongthokmani papi, buma bupha papi khaimano si o chwrai bwsa bwrwi bwsa praichit ma khaisi bo ta omono hwngo buma buphani papni o yang bwhwi okra bwsai okra rokni obisap nango, omono hwngo, bujibai kha de. Aswk kok kwbang sa muchungya, haini bagwino buini nukhungo omo hai khe hamani rok ekdom chaya. Ek baisa yang bwrwini bwhaini bwsai thwidi, yang chwlani bwhwi thwidi, bo hai khe nalaimani kaisa kok. Omo hai nijeni bwhwi tongtwtwi tei masa bwrwi namani, yang bo haino nijeni bwsai tongtwtwi yang. Asol main chaya hinkhe o bwrwi si do. Asol main chaya hinkhe bwrwi si. Tani hwnmale Rathindra Debbarma musuk bo already si bwhwi tongo, bwsa tongo. Bwhwi tongo, bwsa tongo hin sitwtwi si o bwrwi bo haino chakri lub, jaga jomi lub ni bagwi si bo hakhe bwsai nago. Chwla ba bongbwrai. Bongbwrai se hwnjago, bongbwrai ba je jaga khum bahai motom di, modu tong di, ar jaga no bahai motomani bagwi berengwi thangnai, modu nungnai hai ta. Chwla rokno dusi rwani kono lab kwrwi. Asol main hinkhe bwrwi se chaya je jaga phano, bujibai kha de. Chwla je jaga phano thang di, bwrwi loge rwya hinkhe kono dino man glak. Asol hinkhe bwrwi se chaya, ani opinion ta. Rathindra Debbarma musuk nijeni bwhwi tongtwtwi, bwsa tongtwtwi si. O hakor khorsa bai paisokliya, tei hakor khorsa si. nangsio. Omo hai khe bwhwi nawi sasi o hakorni bangwi si borok mwnwi so thwilaio, butharlaio, deralai wng tongna ble. Hwnkhe nijeni bwsajwk bo bwrwi si, bwrwi sara mungsa jaga si kaje suk rw manya, kaje sukya. Hwnkhe tamani nijeni bwsa bwrwi hinle buthar thai tongkha. O soi bole omo hai le. Ang le twma khainai, nijeni phopa hamya bwsai pha omo hai la, omo hai rok wngla hwnkhe ang le waisa bai borokni lwi lai hai ta soi drwk khe rwi rwnai. Ang bo naiya, tei khoroksa bwrwino bo roya hi. Ang le jro ani bwsai omo hai rok wngkha waisa bai omo hai khe sa tong roya. Pap khe pap, phamai tongna hwng ta, jelo phano sara jibon ma tongna wngtha. Omo hai khe ang le hai sojjo khaimaya le. Bo hai borok rokni, bo hai tongmung chaya, bwrwi tongmung chaya, chwla tongmung chaya ni bwhwi bwsai rok bo haino kisa borok kaham mang se mango do. Omo hai je tongmung hamya characterless rokni bwhwi bwsai rok hwnkhe ekdom borok kaham mang si. Haini bagwi tole omo hai wngbaina bwle. Omo hai chwla sutta hwndi, bwrwi rendi hwndi, nijeni bwsai tongtwtwi, nijeni bwhwi tongtwtwi, nijeni bwsa tongtwtwi, omo hai khe khar thanglaimani rok ta kwbangma problem nukjago, kwbangma somosya nukjago. Already si mwtai nono nirokni papi no suwani bagwi obisap no o bwhwi okra, bwsai okrani bwsa okra borokni obisap jekhe sini rok nangnai. Bujibaikha de, je omo hai khe tongmung tongnai rok ta. Phopo hamya, ani bwsai ano kagwi tei khoroksa bwrwi bai songsar khaidi. Ani mokol mwktwi, ani bwsani mokol mwktwi mangnang thangya, jekhe bo si borok songsar khaimani o jekhe bo si kwlaini. O borokni oro ba kwlaiya ta, borokni bwsa kahama busuk bwthai bo haio si sujaknai. Ang bo haino ani bwsai tongtwtwi, bwsa tongtwtwi omo hai khe songsar khaila hwnkhe kono dino suk maya, ani bwsaini mokol mwktwi, ani bwsani mokol mwktwi jekhe bo si sujaknai, bujibaikha. Twma hwnkhe chwng bono siya je nirokni songsar kahama aphuru si mwtai protisod nanai. I do hai hako o tabok chwrai bwsa thwinai bo haino. Rathindra Debbarmani bwsa kahama nijeni bwsano nije hotta khaila hwnna. Omo hairok nukha ta tei ta nuknai ba. Omo hairok nukbani baki tongkha ta. Se kwbangma se nuknai omo hai khe Tripura bo bwswk bo chwla Rathindra chwla thaisutta tei kwbangma tongkha ta. Ale boni bwhwi kotorni ekdom chajakya no nijeni bwsai thwi hinle hai buini bwsaino le seina bani kwlai lang bo. Hwnkhe nwng nanai hwnkhe nwng chwla randa no phano ma bwle buini songsar kaham no le nabani kono dorkar tong hai de. Haini bagwi no omo hai khe thwiyo bwsa nijeni kaham no. Papini bagwi bwsa okra bo hakhe ma thwiyo. Gwtak bo haino buini songsaro si dongso khainai bo hai wngkha ta. Tei twma sasinai ba. Omo hai rok khe nukla hako. Haini bagwi no omo hai rok tang baidi nijeni songsar kaham rok no nosto khaiwi. Omo hai rok khe ta thang baidi. Hwnkhe le saka naikhlai naikhlai tongo. Aswk no kok. Kwbangma sama bo.